Omowaziri bw'esemi Professor George Magoha ase rituko ria rero nigo akora etaro yaye goika ase ekaunti ya Nyamira ane korigereria naki ekaunti eyio yeroberetie ase amatemu amanene a KCPE naboigo na KCSE. Chingaki echio kagokwana korwa ase esukuru ya sekondari ya Sengeramanga nigo Magoha ateeba buna onde bwensi tabase koba na bwoba ane naiga anyare koba ase egete aborokigwa ase okweroberia ase amatemu agochia gokorekana. Nigo chingaki echi are koigora ebirasi bigochia gotumekwa ase omoroberio o CBC ensemo ya Junior Secondary. Magoha boigo nigo ateeba buna ase nigo aboria aborokigwa kobwatekana nogotorana kw'ekalenda y'amasomo tibase koba nabwoba ase amatemo bagochia goisaransera agochia gochaka bwango iga. Nigo chingaki echi aboria okobwaterana ase eganga y'ogoikerania omoroberio o CBC ase ekaunti eyio ya Nyamira. You are not going to slow us down. When the buildings have been completed and inspected and received by us, I don't want to hear a situation where there are about 50 classrooms which are ready and they cannot be commissioned because you have not signed, you have not signed certain papers. I would want this to be taken in the context in which it is meant. That we are not going to be running around like stupid idiots and then you sit on something that will not move forward.